Salam mejuah-juah man kerina Mamre GBKP kekelengen kami i bas Tuhan. Uga beritandu kam kerina Mamre? Tetap semangat ngelakoken ntah pe ngikuti PA Mamre i bas inganta sekalak-sekalak. Sebab i bas kita ngaloken Kata Dibata enda kalak si tutus dingen setia, amin pe latih kel akapndu, la pernah sia-sia kinitutusenndu i adep-adepen Tuhan. E maka paksa enda pe bicara mulih erdahin latih ka, ndahiken kerina kegiatan-kegiatanndu tentu berbeda sada ras si debanna, la ngkurangi semangatndu lako banci ngikuti PA Mamre i bas inganta sekalak-sekalak. E maka, bagi biasana, kata enda ipeseh kami sebagai renungen, guna banci siperlengkapi tole kari i bas PA Mamreta, sipindo gegeh lebe man Tuhan, ras kita ertoto. Ajari kami tetap erpalasken kuasa ras kebenarenndu, gelah kata enda jadi sada gegeh man Mamre GBKP, membukaken dalan guna banci ilakoken si terbaik i adep-adepen Tuhan. Pakekenndu kami, Tuhan, pasu-pasu channel YouTube enda, gelah erguna naksiken Kam man kalak si ertedeh ate kerna kuasa ras kebenarenndu. I bas Kristus kami ertoto ras erpengendes. Amin. Mamre kerina, mari sioge Kata Dibata i bas inganta sekalak-sekalak, erpalasken Matius pasal 25 ayat 14 seh ku bas ayat 13. Kata enda lanai ogeken kami jenda nari, mbelin pengarapen kami ketika kita mendengarkan channel YouTube enda, mari sibuka Pustaka Si Badianta i bas inganta sekalak-sekalak, gelah banci enda kita sendiri ngogesa i rumah nari. Saja ngenca i jenda kami membawa ntah pe mbabai kita, gelah poin per poin i bas bahan PA Mamre minggu enda, gelah semakin terarah, semakin mengerucut firman enda, banci sipakeken i bas kegeluhenta. Tema i bas PA Mamre enda emkapen talenta lit i bas kam, pebelinlah. Jadi arah tema enda man bandu kam kerina Mamre, tentu kalau kita berbicara soal talenta, situhuna lit nge kerina talentata ibereken Tuhan. Lit kerina pemere-pemere Dibata i bas dirita. E maka seh asa genduari, lit denga kalak ngatakensa, "Aku la kak lit talentaku," nina. Engkai maka la sieteh talentata sampai detik ini? Erkite-kiteken kita la enda maksimal makeken kengasupenta lako banci sipraktekken rusur i bas kegeluhenta. Setengah-setengah hati kita memakai kemampuan kita. Erkiteken kai? La siakap e pemere Dibata man banta. Siakap kin labo e jadi sada talenta si ibereken Dibata guna banci siasah, sipake i bas kegeluhenta. Siakap e hanya berlalu mentas i bas kegeluhenta, e maka la nyata, la tajam kal terbukti bahwa kemampuan kita, "Oh, aku bas bidang si e kap," ateta megati bage ia. E hanya sepintas Mamre. Tapi lebih dalam mungkin kai penyebabna maka kita la sieteh talentata? Mungkin akibat daripada ketidakpedulian kita. Kita merasa itu tidak penting guna banci sipakeken. Siakap ndahiken dahin, amin pe lit siakap kemampunta, kalak si deban pe banci nge ateta. La siakap penting kal guna banci ikut kita muat bagin i bas makeken pemere Dibata e. Tapi amin bage gia, i bas kita memasuki PA Mamre i bas minggu enda, tentu arah perikopta enda lit empat bagian besar ate kami si menjadi kerangka cara kita berpikir, gelah banci kata enda sikembangken i bas PA Mamreta, jadi sada evaluasi man banta ras banci sigape sebuah tujuan yang membutuhkan komitmen i bas diri Mamre kerina. Masuk ku bas poin pertama. I bas kita enggo ngoge kata enda, tentuna situhuna kata enda ya, enggo rusur kal menjadi perenungen man banta. Si pertama ate kami iangkapken kami, perumpamaan si lit i bas perikopta enda adalah sebuah perumpamaan tentang kerajaan sorga. E lebe ia. Gelah perumpamaan enda ibereken, Uga kin jiwa-jiwa penghuni kerajaan sorga e dat kita pesan rohanina si itanamken ras si praktekken kita bas kegeluhenta? Jadi tentang kerajaan sorga itu, ibereken i bas perumpamaan sekalak tuan berkat ku negeri si ndauh. E maka kerina erta-ertana enda ipercayaken. E maka masuk kita ku bas poin si peduaken tentang kepercayaan. Erta-erta si lit i bas tuan ndai ipercayakenna man juak-juakna. Berarti nilai sebuah kepercayaan e, Mamre, perlu jadi garis bawah i bas kita merenungken kata enda. Tek denga kal Dibata man banta kerina bahwa pemerena e banci sikembangken dan kita paham apa yang Dia titipkan melalui diri kita. La kin akapndu hebat nge kita, tek Dibata man banta. Bagi sekalak tuan, tek nandangi juak-juak si mengelola arta bendana. Kepercayaanna enda iberekenna man juak-juakna, atau dalam bahasa Indonesia ada kepada hamba-hambanya. Man juak-juak e, tentu kepercayaan e ikelola, tuan mengerti juak-juakna e ise. E maka la seri pemerena. Erkiteken kai? Ibereken Tuhan untuk mengelola harta bendanya sesuai dengan kemampuan juak-juak e. Jadi gelah ula kari siban, engkai maka la seri ban Dibata, adi keleng atena kita kerina, la erndobah bahan kita enda i adep-adepen Tuhan, engkai maka lit berena lima, lit dua, lit sada. Ingat, Tuhan tahu kapasitas hidup kita lebih daripada kita mengenal diri kita sendiri. Sebab kita banci denga langa bo sitandai banta. Megati kita lupa diri, megati diri kita pun kita tidak mengenal. Tapi Tuhan si mada kegeluhenta enda, tandaina diri kita ise. E maka berekenna lit lima, lit dua, lit sada. Tapi sama-sama menerima kepercayaan i bas Dibata nari bagi tuan nandangi juak-juak ndai. I bas tuan bereken kepercayaan enda, kai tujunna? Tujun tuan bereken e, tah pe mbere kepercayaan e, labo gelah buniken, tapi untuk dikelola. Arah kengasupen juak-juak e, ate Dibata ikelola, e lebe tujunna. Adi bage enggo perbahanen tuan ndai man juak-juakna, bagin si peteluken si menjadi renungenta arah bahanta enda, uga respon juak-juak e i bas ngaloken pemere ras kepercayaan tuan ndai man bana. Ini penting. Uga responna. Respon si icidahken juak-juak enda. Adi si lima ras dua ndai, enda ikelolana. Ikelolana, itanggungjawabina, ras pe setia ia tetap memegang kepercayaan tuan e, gelah ula kal kari kecewa si mada erta enda man kami atena. Gelemna kepercayaan e man bana. Bertanggung jawab dan setia ia. E si lima ras si dua talenta ndai. Tapi kita lihat si sada ndai, respon kai si icidahkenna? Simpanna ras bunikenna. La hanya perbahanenna ngenca cidahkenna, tapi rikut ras babahna pe jungut-jungut. Adi kalak si jungut-jungut labo lit ertina i adep-adepen Tuhan, tidak akan pernah bisa menghargai pemberian Tuhan dalam hidupnya. Kalak si pet jungut-jungut asangken erdahin tidak pernah bersyukur dan merasa puas terhadap apa yang dia terima dari Tuhan. Enda teridah dari respon telu kalak juak-juak ndai. Si lima ras si dua ndai erkiteken ia bertanggung jawab dan dia kelola kai ulihna 100 kali lipat lit ulihna. Enda kita pe meriah nge siakap ngenensa adi bage sijumpai juak-juak, ntah pe temanta lah ninta. Tapi adi si sada ndai kai tetap sada. Em si idah i bas respon juak-juak ndai. Erkiteken bagenda cibalna kita tahu uga perbahanen tuan ndai nandangi juak-juakna ndai. Enda perlu sirenungken tole. Kai nina tuan man si lima ras si dua talenta ndai ialokenna? Erkiteken bertanggung jawab, setia, mehuli, kelolana talenta si ibereken tuan ndai, hasilnya juga maksimal. Meriah kal ukur tuan ndai. E maka nilai kai si ibereken tuan ndai man bana? Kam juak-juak si mehuli kal. Kam me juak-juak si setia. Kam juak-juak si mau bertanggung jawab. E maka nilai ras pe kai ulih perbahanenndu? Marilah masuk bersamaku, bersenang-senang kam ras aku. I ja aku ras kita i je. Layak duduk di sebelah kanan, layak tinggal bersama anak Allah, layak ngiani ingan si enggo sikapken Dibata. Em kerajaan sorga bagi arti dari perumpamaan enda. Tapi kai ka perbahanen tuan ndai nandangi juak-juak si kin memiliki satu talenta? Nilai si ibereken tuan ndai man bana emkapen kam juak-juak si jahat. Enggo ka jahat, malas ka. Enggo ka malas, pikirenndu pe la mehuli nandangi tuanndu. Perukuren, perbahanen, tindaken, memiliki hati, pikiran, dan perbuatan yang jahat kepada tuannya. E maka kai nina tuan ndai? Erkiteken bage perbahanenndu, si lit i bas kam e pe kubuat, ras laweslah kam i bas aku nari, iambekken ku bas kegeluhen si ndauh sirang ras Dibata, doni kegelapen, hukuman seh rasa lalap. Erkadiola pe lanai lit gunana. Enda me si ibereken arah kata Dibata enda. Jadi erpalasken talenta enda Mamre kerina. Jelas kal kerangka enda enggo. Talenta si lit i bas kam, tehndu kai talenta si lit i bas kam? Tentu lit kita ngatakensa, "Kueteh. Aku lit talenta pemere Dibata. Beluh kal aku main alat musik. Beluh kal aku rende. Beluh ras setia kal, megenggeng kal aku i bas ngelai ras si debanna." Tentu talenta si lit i bas kita e la hanya stop di situ saja. Sama seperti orang yang menerima talenta lima dan dua, dia kembangkan dan terus kelola talenta yang diberikan Tuhan kepadanya. Kam pe bage Mamre, pebelin talenta e lit, gelah ula sempat talenta si enggo bereken Tuhan man banta buat Dibata erkiteken jadi kalak perkisat kita ras jahat pikirenta nandangi kerina perbahanen ras pemere Dibata si enggo sialoken. Pebelinlah, kembangkanlah. Enda tentuna menyangkut ku bas tahun pelayanan GBKP 2023. Uga jemaat e, uga Mamre e berperan aktif i bas ndahiken dahin pelayanan. Melala potensi, melala pemere Dibata si enggo alokenndu. Tentuna pemere Dibata e tinggal lagi uga kam Mamre, tetap bersediakah, meresponkah, dan menjalankanlah, dan menjalankankah, ntah pe mpebelin pemere Dibata e i bas kam, gelah kai si lit i bas kam, layak kam kerina menjadi penghuni kerajaan sorga, rikut ras perbahanen, perukuren ras pikirenta kerinana. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, lit dua si menjadi diskusinta. Si pemena, erpalasken pengogenta kuga nge pengertinta kerna talenta, pemere Dibata e si enggo sialoken ras kai saja kin lit talenta i bas kita. Tentu talenta e sada lebe harus sipahami lit bas kita ntah lang. I bas kita memahami talenta pemere Dibata e lit bas kita, kai enggo silakoken? Enda me si perlu situriken. Kata Dibata enda enggo membukaken pemikirenta, termasuk kai si lit bas kita e. Kita tahu ini pemberian Tuhan atau memang itu secara alamiah kita miliki. Tapi adi enggo sipahami kemampuanta e pemere Tuhan, terjeng i ja enggo silakoken, apakah hanya sebatas rutinitas jika dibutuhkan, atau nggit kita makekensa, mengembangkensa, lebih berdampak lagi guna mendukung peran serta aktif Mamre i bas pelayanan enda. Enda me si perlu silakoken. Bage ka pe si nomor dua, kai tantangen si nialoken Mamre i bas mengembangken pemere si enggo sialoken e? Turiken. Tantangen pasti lit. Sekecil apapun peraten Dibata silakoken, pasti lit tantangen. Dibata ersura-sura mehuli i bas kita mempraktekkan kai si berekenNa. Tapi iblis tidak tinggal diam, lako banci memutuskan rencana Tuhan e di dalam diri kita. Kuh dalinna enda cara iblis menggoda, menguasai kita, gelahna kita la ngelakoken ntah pe mengembangken pemere Dibata. Tapi tantangan boleh datang, baik dalam diri kita sendiri, keluarga e pe banci jadi sumber tantangan, bahkan teman-temanta sada perpulungen. Tapi kai pe jenis tantangan e, termasuk pendahinta sendiri, megati la terpakeken pemere Dibata e erkiteken faktor pekerjaan, marilah, lit nge paksana ketika kita bisa dan memiliki keinginan ras pe tekad, la banci lang lit pagi paksana kemampuan e harus kupraktekken. Muat baginlah Mamre, sebab adi labo pernah pakekenndu pemere Dibata e, mungkin si lit e pe kari bene i bas kam nari ibuat Dibata, sebab la ikelolandu, la pakekenndu, la kembangkenndu, pediatndu bagi kalak si ngaloken sada talenta ndai. Kembangkenlah bagaimana apa yang sudah Tuhan berikan kepada kita, berlipat ganda jadiken ulihna, malem dingen meriah ukur Dibata, terpuji Dibata i bas pelayanenta bas GBKP enda, Mamre pe semakin hebat dalam kehadiran dan potensi yang mereka miliki untuk mendukung pelayanan i bas gerejanta enda. Mari sempurnaken enda i bas PA Mamre i japa pe kita kerina. Semangat Mamre, salam sehat man bandu kerina, Tuhan Dibata si masu-masu ertoto kita. Kam tetap si masu-masu kata enda. Mamre GBKP ikut muat bagin i bas ndukung pelayanan i bas gereja GBKP si kelengi kami ras kelengindu Tuhan. Pasu-pasu kengasupen ras waktu si berekenndu man bana kerina. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen.